Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah berjumpa lagi dengan saya Asep Ruder dari RPB Klinik dan Klinik Anda Sehat Jakarta. Semoga sahabat-sahabat semuanya diberikan kesehatan jiwanya dan raganya. Dan ketika diberikan ujian sakit, maka katakan aku terima. Katakan aku terima ya Allah ujian sakit ini. Karena pada saat level penerimaan kita, level ridho, ternyata Masya Allah itu akan mempercepat kesembuhan ya. Yang paling buruk adalah yang memperlambat kesembuhan, level menolak sakitnya. Kenapa kok gini, coba kalau nggak gini, coba kalau nggak gitu, gara-gara ini, gara-gara itu. Semakin kita mencari kambing hitam, semakin kita tidak menerima, namanya denial, menolak ya, itu semakin kita lama sakitnya, karena berkaitan dengan psikis, dengan hati, dengan perasaan. Dan kita tahu kan perasaan sama pikiran itu yang negatif akan membuat kondisi tubuh semakin buruk karena imunitas menurun. Nah, jadi yang pertama kali harus disadari adalah terima kasih, saya terima sakit ini. Karena kalau tidak diterima pun tetap akan sakit. Nah, tetapi kalau diterima, artinya diterima itu bukan berarti nggak berikhtiar, tetap berdoa, tetap ikhtiar ya. Tapi terima dulu, terima ya Allah, terima kasih, ini sakit penggugur dosa hamba. Nah, tetapi ikhtiarnya wajib. Kesembuhan itu nggak wajib, itu adalah hak Allah. Tetapi ikhtiar wajib kita, doa kewajiban kita, insya Allah ikhtiarnya diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, membuat Allah sayang kepada kita kalau kita ikhtiar. Jadi kita sembuh bukan karena ikhtiar kita sembuh bukan karena obat yang kita minum, kita sembuh bukan karena terapi, kita sembuh bukan karena profesornya, dokternya, bukan, tapi kita sembuh karena Allah menyembuhkan. Nah, tetapi ikhtiar kita dilihat oleh Allah. Sungguh-sungguh ya dikasih kesembuhan sama Allah. Nggak sungguh-sungguh, nggak ikhtiar ya nggak dikasih, walaupun Allah mampu menyembuhkan kita tanpa ikhtiar sekecil apapun. Subhanallah ya. Jadi di video ini saya akan menyampaikan betapa banyak sekali orang-orang yang merasakan pilek, batuk, kemudian demam, keliengan, sesek dan lain sebagainya. Nah, saya ingin menyampaikan saja, itu di musim hujan seperti ini memang sedang trennya sakit pilek, batuk, sesek, influenza biasa dari puluhan tahun yang lalu. Saya jaga di sebuah klinik, di rumah sakit, di puskesmas. Setiap musim penghujan itu pasti meningkat penyakit influenza, tipes, DBD gitu. Dan penciumannya hilang juga, kemudian pusing, meriang, pegel-pegel ya kan, sesek, batuk. Nah, itulah penyakit yang harus diterima. Nah, seperti itu ya. Tetapi wajib ikhtiar. Kemudian kita yang sudah punya, yang merasakan yang sakit yang saya tadi sebutkan, sesek, lemas, tetapi ketakutan itu saya gambarkan di sini. Nih. Nah, ketakutan ini adalah membuat imun kita turun drastis. Nah, daya tahan tubuh kita turun drastis kalau ketakutan terus. Kenapa takut? Karena kita sering menonton, membaca, mendengar, melihat hal-hal yang negatif tentang kematian, tentang penyakit-penyakit, berita-berita. Udah nggak usah, dari dulu juga yang mati mah banyak, dari dulu juga yang sakit TBC, yang sakit ini kanker, yang sakit ini itu segala macam dari dulu, jantung, stroke, ginjal banyak, cuman nggak disampaikan di medsos dulu mah, cuman nggak disampaikan di berita-berita di TV dulu mah. Coba kalau dulu disampaikan di berita-berita, setiap hari itu ribuan yang meninggal
ya, karena berbagai macam penyakit. Nah, tetapi kenapa sekarang bermasalah bagi kita? Makanya udah dari dulu, katakan dari dulu juga yang meninggal mah banyak, cuman Anda aja nggak tahu. Yang kedua, media nggak ngasih tahu dulu mah, nggak diekspor ke luar. Nah, jadi sahabat, sekarang stop ini semua dengan cara menyetop ini, ya. Kemudian karena apa? Imun menurun. Kalau imun menurun, maka nafsu makan kurang, tidur juga kurang. Kemudian nggak enak apapun, pikiran kemana-mana. Akhirnya apa? Virus, jamur, bakteri, kuman cepat sekali tumbuh di tubuh yang imun sedang turun. Seperti itu, ya. Oleh sebab itu, katakan sakit bagi orang yang hidup adalah sebuah keniscayaan. Siapapun dia, kalau nggak seimbang pola makan, pola pikir, pola istirahat, pola tidur, pola spiritualnya nggak seimbang, maka pasti akan sakit. Maka yang udah punya obat untuk meningkatkan imun kita dan untuk membasmi virusnya, itu lakukan ini, konsumsinya. Cara mengkonsumsi yang udah punya Bimex, ya, yang panas, pusing, sesek, batuk, pilek, keliengan, keringat dingin. Nah, makan 10 suap sehari. Kemudian setiap jam 10 suap atau 2 jam 10 suap. Nah, kemudian minum air putih 1 jam 1 gelas. Minum yang manis, kalau yang dengan psikosomatis 2 jam 10 suap yang kalau keringat dingin. Nah, minum Bimex-nya, Bimex ini ada gamatnya, ada untuk 9 organ tubuh dalam tubuh kita akan diperbaiki oleh ini. Dan imunitas, meningkatkan imunitas, memperbaiki di lambung, memperbaiki asam lambung, memperbaiki arah ke otak. Apa yang nggak bisa tidur, jadi kualitas tidurnya jadi baik, semakin baik, tenggorokan makin baik, ya, itu ada gamat emasnya, ada pasak buminya, dan ada di dalamnya juga ada purwacengnya, dan ada yang di dalamnya merica hitam dan cabai Jawa. Nah, konsumsinya ini dibuka kapsulnya, ya. Bagi yang masalah ini beda-beda soalnya cara minumnya. Nah, tapi bagi yang masalah ini sehari pagi 1, malam 1. Caranya dibuka kapsulnya, simpen di lidah agar meresap ke langit-langit. Ya, Ya, ini buka kapsulnya, kemudian simpen di lidah. Emang agak harumnya enak. Nah, kemudian nggak apa-apa, namanya sedang diobatin, ya. Nah, dan ini aman. Kemudian selama 5 detik ditelan dengan air putih boleh, air manis boleh, ya. Sesudah itu pagi ini, malam 1, sesudah makan jangan lupa. Nah, sesudah itu untuk lambungnya enak banget. Untuk tidurnya lebih enak juga. Nah, kenapa? Karena ini bekerja di ini. Untuk antivirusnya ada, untuk imunitasnya ada, daya tahan tubuh dinaikkan, di organ jantung, di organ paru, liver, pankreas. Kemudian air kencing juga lancar, BAB lancar juga. Nah, kemudian jangan lupa yang sudah punya ini gabungkan dengan ini. Itu 1 kapsul, ini 1 kapsul Habs Pro-nya. Habatus sauda, bipolen, propolis. 1 kapsul pagi, 1 kapsul malam. Pagi, malam. 1 kapsul sesudah makan. Nah, kalau ini langsung dikonsumsi tanpa dibuka, ya. Khusus penyakit ini, ISPA, kemudian tipes. Sekarang ini sedang musim ISPA sama tipes. Jadi satu orang sakitnya sama. Sakitnya adalah gabungan tipes sama ISPA, influenza. Jadi nggak usah khawatir. Istirahat di rumah, banyakin sholawat, dan minumnya ini yang udah punya ini, minum ini. Jadi ini untuk ke arah daya tahan tubuh, imunitas, dan setiap selnya diregenerasi, itu akan regenerasi selnya semakin cepat, semakin baik. Mau kena virus apapun, termasuk virus yang sekarang, ratusan yang udah sembuh wasilah ini. Tapi lakukan yang tadinya juga, bukan cuma ini. Cara makannya, cara minumnya, sholawatnya, terimanya, senyumnya, banyakin seperti itu. Sehat lagi, sembuh lagi, dan diam di rumah, jaga wudhunya, ya. Insyaallah. Ini 1 paketnya Bimex sama Habs Pro ini dikonsumsi, sahabat. Dikonsumsi, jangan sampai
ketakutan. Udah, mendingan nggak usah tahu apa-apa. Udah, nggak usah tahu apa-apa tentang penyakit, tentang berita yang sekarang. Perbanyak berita tentang video tentang yang membuat senyum, membuat bahagia, komedi. Baca Al-Quran, baca tentang kebaikan Allah, baca tentang orang-orang yang positif. Itu, tonton hal itu, bertemu dengan orang yang positif. Jangan mengeluh, bersyukurlah yang masih sehatnya ini. Baik, terima kasih sahabat-sahabat. Ini adalah Bimed dan cara minumnya, Bimed dan Habstro untuk orang yang ispa dan tipes. Ini yang terjadi lemas, panas, demam, batuk, pilek, sesak, kemudian kelingan dan penciumannya hilang, kemudian juga kondisinya gak enak makan dan sebagainya. Ini aja ya. Nah, kalau jika Anda punya obat, datang ke dokter pribadi Anda. Dapat nanti obat 3 macam obat, jarakin 2 jam dengan obat ini. Jarakin 2 jam dengan obat ini. Ya, dengan obat ini jarakin 2 jam. Ya. Demikian sahabat-sahabat, mudah-mudahan bermanfaat, disehatkan kita semuanya, lahir dan batinnya. Insya Allah, yakinlah kepada Allah, yakin kepada Allah. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.